Salam alaikum, إذا ندوزو لآخر تمرين في la série d'exercices في le cours d'énergie mécanique. Alors c'est l'exercice 4. Alors بالنسبة لهاد l'exercice عندي un corps S, عندنا la masse ديالو c'est 5 kg, كينطلق من هاد البوان A avec une vitesse v est égale 8 mètres par seconde, كيمشي في هاد التراجي كامل من A حتى ل E. Alors هنا غادي يوصفوا لنا AB. Alors portion circulaire de rayon R est égale 3 mètres. Alors le point B est repéré par l'angle θ est égal 30 degrés. Alors pour CB, portion rectiligne de longueur 2,4 est inclinée d'un angle alpha. Alors on a dit alpha par rapport à l'horizontale. Alors DE, alors هنا راه نقصد CD راه نسيتها. Alors بالنسبة لCD, portion rectiligne horizontale de longueur CD est égale 2 mètres. Maintenant, la portion DE rectiligne de longueur, alors هنايا DE, de longueur 2 mètres est inclinée par un angle par rapport à l'horizontale, un angle alpha par rapport à l'horizontale. Alors on considère le plan horizontal passant par le point A comme état de référence pour l'énergie potentielle de pesanteur. يعني هاد البلان هذا فين كاين EPP est égal 0. 1. Sachant que les frottements sont négligeables longue durée, à déterminer les altitudes sur l'axe OZ de chacun des points B, C, D et E. Alors هنا غادي نرجعوا للشكل غادي نشوفوا البوان B. Alors l'altitude ديال البوان B c'est ZB, يعني راه عندي l'axe OZ. Alors ZB هي هاد لا ديستونس هادي. Alors باش نحدد هاد لا ديستونس هي هادي، راه فايتنا حددناها بزاف هاد لا ديستونس. Alors هي هاد لا ديستونس من O' حتى ل A اللي هي لو غيون moins هاد لا ديستونس هادي اللي هي لو كوتي ادجاسون ديال لونغل تيتا، يعني هاد لا ديستونس هي ار كوسينوس تيتا، وبالتالي غادي تكون زد بي سي ار موان ار كوسينوس تيتا. الوغ غادي نعوضو بلي فالور. ار سي 3 متر وعندي تيتا سي 30 دوغري. الوغ غادي نلقاو هاد لا ديستونس ولا هاد زد بي لاتيتود زد بي est égal 0,4 mètres. Alors pour ZA, واخا ما طلبوهالناش ZA est égal 0 بطبيعة الحال. ندوزو دابا ZC. Alors pour ZC هي هاد لا ديستونس هي ZB بلس هاد لا ديستونس هادي. Alors هاد لا ديستونس هادي هي لو كوتي اوبوزي ديال لونغل الفا. Alors غادي نستعمل سينوس الفا فوا BC وبالتالي غادي تكون ZC سي ZB بلس سينوس الفا فوا BC. كنعوضو بلي فالور اللي عطاونا. Alors ZB هي اللي لقيناها هنايا 0,4 متر. عندي الفا سي 30 دوغري و BC سي 2,4. alors كنلقى ZC سي 1,6 متر. alors pour ZD راها منطبقه مع ZC لاننا كاينين في ميم موتور وبالتالي ZD تيغال ZC تيغال 1,6 متر. دابا بقينا نحددو ZE. alors بالنسبه ل ZE alors هذه هي ZE هي ZC بلس هاد لا ديستونس هادي. alors هاد لا ديستونس هي هادي هي لو كوتي اوبوزي ديال لونغل الفا وبالتالي غادي نستعملو سينوس الفا فوا دي او. alors غادي تكون ZE سي ZC. alors هي هاد لا ديستونس هادي كامله بلس هاد لا ديستونس اللي هي دي او فوا سينوس الفا. alors كنعوضو كنلقاو ZE est égal 2,6 mètres. B. Déterminer le travail du poids du corps S. Alors هنا نزيدو le travail. اما الا عطاونا le poids c'est 1 fois G. alors هنا يطلبوا منا le travail لان غادي نحتاجوه من بعد. alors déterminer le travail du poids du corps S durant le déplacement de A à E. alors حنا كنعرفوا بان le travail c'est mg و l'altitude ديال point initial moins l'altitude ديال point final. alors point initial هي le point A moins le point final هي le point E. alors بالنسبه ل ZA est égal 0. alors شنو غادي يبقى لي هنايا سي mg ZE. alors بالنسبه ل ZE سي 2,6. بالنسبه ل M سي 5 كيلوغرام وبالنسبه ل G راه خديناها سي 10 نيوتن بار كيلوغرام. alors كنلقى بان هاد لو طرافاي دو بوا سي موان غادي يكون بطبيعه الحال نيجاتيف. alors سي موان 130 جول. c'est déterminer la vitesse VE du corps S au point E. alors باش نحددو هاد لا فيتيس au point E غادي نطبقو le théorème d'énergie cinétique entre les deux points A et E puisque حنا كنعرفو la vitesse ديال هاد le corps au point A. alors نقدو نحددو la vitesse au point E.
Alors بالنسبه لهاد le théorème d'énergie cinétique, alors كتقولنا بان la variation d'énergie cinétique entre A et E est égale la somme des travaux des forces appliquées sur le corps entre A et E. Alors ما بين A ou E, le corps est soumis à deux forces, qui est le poids du corps et la réaction. Alors هنايا قالوا لنا son frottement. Alors ديما R غادي تكون perpendiculaire على الفيكتور ديبلاسمون، وبالتالي راه هاد لو طرافاي ديالها ايغال زيرو. الوغ شنو غادي يبقى لنا؟ كيبقى لنا لا فارياسيون دينيرجي سينيتيك، يعني لينيرجي سينيتيك في البوان او اللي هي ان دومي ام في او كاري موا لينيرجي سينيتيك في البوان ا سي ان دومي ام في او كاري ايت ايغال لو طرافاي دو بوا. الوغ هاد لو طرافاي دو بوا هو اللي ديجا حسبناه هنايا. الوغ دابا كنقلبوا على هاد لا فيتيس في البوان او. الوغ بالنسبه لا فيتيس في البوان او غادي نردو هذا لهاد الطرف غادي يرجع بالبلوس، الوغ ونقسمو على ان دومي ام. الوغ هنايا غادي نختزلو بهاد ان دومي ام هنا وهنا، الوغ غادي تبقى لي سي 2. الوغ هاد ان دومي غادي نطلعوها لهنا، غادي تولي سي 2 فوا لو طرافاي دو بوا ديفيزي بار ام بلس. الوغ هنا قلنا اختزلنا غادي تبقى لنا في ا او كاري. الوغ عندنا شحال هي في ا او كاري؟ عندنا لو طرافاي ديال لو بوا وعندنا لا ماس دو سوليد. الوغ كنحسبوا لا فيتيس كنلقاو سي 3,46 متر par seconde. Alors dès en appliquant la loi de conservation de l'énergie mécanique, déterminer la vitesse Vc du corps au point C. Alors باش نحددوا la vitesse في هاد البوان C غادي نستعملوا la conservation d'énergie mécanique. Alors هاد la conservation يعني بان هاد l'énergie mécanique ne change pas، يعني la valeur ديالها ne change pas في هاد لو تراجي كامل. علاش؟ لان هنايا ما عنديش دي فورس دو فروتمون اللي كيضيعوا لي هاد الانرجي ميكانيك. الوغ هنا غادي نطبقوا هاد لا كونسيرفاسيون دينيرجي ميكانيك اونتر سي اي او. تقدروا تطبقوها اونتر ا اي سي، راه غادي تلقاو لا فيتيس ديال يعني لا فيتيس او بوين سي. الوغ هنا غادي نطبقوها اونتر لي دو بوين سي اي او. Alors la variation d'énergie mécanique entre C et E est égale 0، يعني ما غاديش تبدل لا فالور ديالها. كتعني l'énergie mécanique في البوان C est égale l'énergie mécanique في البوان E. Alors la variation d'énergie mécanique est égale la variation d'énergie cinétique plus la variation d'énergie potentielle de pesanteur. On dirait est égale 0. Alors pour la variation d'énergie cinétique entre les deux points E et C, alors كنبداو بالبوان الثانيه سي ان دومي ام في او كاري موان ان دومي ام في سي او كاري. هذه هي لا فارياسيون دينيرجي سينيتيك. بالنسبه لا فارياسيون دينيرجي بوتنسيال دو بوزونتور اونتر سي اي او هي ام جي زد او موان زد سي. الوغ حنا علاش كنقلبوا هنايا؟ كنقلبوا على هاد في سي لا فيتيس او بوان سي. الوغ كنجيبوا هذه لهاد الطرف كترجع بلس c'est 1 demi MVC au carré. Alors غادي تبقى لي 1 demi MVE au carré plus MGZE moins ZC. Alors كنجبدو هنايا شحال هي VC. Alors c'est racine carrée de VE au carré لأن غادي نختزلو بهاد 1 demi M وهنا غادي نختزلو ب M وغادي تبقى لي سي 2 G fois ZE moins ZC. Alors كنعوضو بلي فالور وكنلقاو VC est égal 5,66 متر par seconde. الوغ نتوما تقدروا تعاودوا هاد لي زيتاب كاملين مي غادي تاخذوهم اونتر البوان A et C وشوفوا واش تلقاو ميم فالور. 2. On considère que les frottements ne sont pas négligeables sur la portion CD et qu'ils sont équivalents à une force F constante et parallèle à la ligne de plus grande pente CD. On envoie le corps S du point A avec une vitesse de 8 mètres par seconde et il passe par le point D avec une vitesse VD égale 4 mètres par seconde. طبيعة الحال كاينين لي فروتمون راه لا فيتيس غادي تنقص ديال هاد لو كور. A déterminer l'intensité F de la force de frottement. Alors هنا les frottements ne sont pas négligeables في هاد la portion CD. وبالتالي la variation d'énergie mécanique entre C et D est égal à le travail ديال les forces de frottement. Alors هادشي اللي شفنا في le cours. Alors le travail la variation d'énergie mécanique est égal le travail ديال les forces de frottement. Alors غادي نحسبوا حنايا هنا la variation d'énergie mécanique هي la variation d'énergie cinétique plus la variation d'énergie potentielle de pesanteur. طبيعة الحال entre les deux points C et D.
est égal le travail de les forces de frottement entre C et D. Alors, la variation d'énergie potentielle de pesanteur entre C et D, alors C et D ont même altitude, ou l'énergie, la variation d'énergie potentielle de pesanteur est égale 0. لأن فاش غادي نديرو ZD moins ZC est égal 0. l'énergie potentielle de pesanteur, la variation ديالها est égale 0. شنو غادي يبقى لنا؟ غادي يبقى لنا la variation d'énergie cinétique. Alors, il y a 1 demi mvd au carré moins 1 demi mvc au carré. شنو كتساوي؟ كتساوي هذا لو travail ديال les forces de frottement. alors بالنسبه les forces de frottement alors هما كيكون عندهم الا كان لو كور غادي في هذا لو سونس alors هما كيكون عندهم لو سونس كونترير وبالتالي هذا لو travail ديالهم سي موان اف فوا سي دي. alors هي اف فوا سي دي فوا كوسينوس entre f vecteur déplacement cd اللي هي كوسينوس 180 degrés. alors هي موان 1. alors هنا كنعوضوا بموان اف فوا سي دي. alors حنا كنقلبوا على هاد لا فورس اف force de frottement. alors c'est 1 demi mvc au carré لان هنايا عندي الموا. alors هاد الموا غنجيبها لهنا هادي غتولي موا وهادي غادي تولي بلس. alors غادي نبداو بهادي اللي فيها البلس c'est 1 demi mvc au carré moins 1 demi mvd au carré divisé par cd. alors cd c'est 2 mètres وعندي لا فالور ديال لا فيتيس vc هي اللي حسبناها هنايا وعندنا لا فالور ديال لا فيتيس au point D هي 2 mètres ولا هي 4 mètres par seconde. alors راه عطاوها لنا هنايا c'est 4 mètres par seconde. كنعوضو كنلقاو بان هاد لا force de frottement est égale 20 newton. B. Trouver la valeur de l'altitude ZF du point F auquel le corps s'arrête. alors هنا غادي نحددو l'altitude ديال واحد البوان فين غادي يوقف هاد لو كور. alors هنا غادي نطبقو la variation d'énergie cinétique entre يعني le théorème d'énergie cinétique entre les deux points D et F. هاد البوان F اللي عاد غادي نحددو l'altitude ديالها ما عرفناش حنا فوقاش غادي يوقف هاد لو كور. alors بالنسبه لهاد le théorème d'énergie cinétique alors c'est la variation d'énergie cinétique entre D et F est égale à la somme des travaux des forces appliquées sur le corps entre D et F. alors كاين le poids وكاين la réaction du plan. alors هنايا بالنسبه لهاد l'énergie cinétique في le point F puisque هاد لو كور غادي يوقف في البوان F alors l'énergie cinétique ديالو est égale 0 لان لا فيتيس غادي تكون في هاد البوان F est égale 0. alors بالنسبه لو travail de R est égal 0 لان ما كاينش دي فروتمون. alors شنو غادي يبقى لي هنايا؟ هاد l'énergie cinétique في البوان D c'est moins 1 demi mvd au carré est égal le travail du poids entre D et F. alors c'est ZD يعني النقطة الأولى moins l'altitude ديال النقطة الثانية F. alors حنا كنقلبوا على هاد ZF. alors غادي نجيبوا هاد MGZF لهاد الجهة وهادي غنجيبوها لهاد الطرف. alors غادي تعطيني شي سي MGZF est égal هادي غنجيبوها لهنا تولي البلس 1 demi mvd au carré plus MGZD. alors كنقلبوا على ZF. alors هي ZD لأن غادي نختزلو بهاد MG plus VD au carré divisé par 2G لأن هنايا هاد M غادي نختزلو بها. alors عندي ZD c'est 1,6 mètres. بالنسبة la vitesse au point D c'est 4 mètres. alors VD au carré c'est 4 au carré divisé par 2G غادي نلقاو ZF est égal 2,4 mètres. بالتالي كنكونوا سالينا هاد لا سيري ديكزارسيس. الوغ بالنسبه لهاد التمارين ديال الانرجي ميكانيك راه واخا هما في الدرس ديال الانرجي ميكانيك ولكن ضروري ما كنخدموا الانرجي سينيتيك والانرجي بوتونسييل دو بوزونتور يعني خاصنا ما نساوش الدروس اللي قبل.